بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su sekanu a manga pagali ku, manga Bangsamoro, pakikineg, pagilay sa kanu nia man makapangagi tanu sa kanu nia a gay, gay na Isnin. Bali saguna nia a gay na saka topic den i pembitialan tanu. Ya tanu nia pembitialan saguna na tig a basa Arab a al-mizah. Ya maitu na kadsugay. Su kadsugay, tig a Maguindanaon. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, iganat sa kagay antu, na endu su manga pebpanananguna sa nia, na nia ba a manga topic atawa ka manga maudu, na sia i nia kakuyug sa manga palangay. Kagina ya tanu kapembitiala sa nia na nakatawan tanu i su agama tanu na ped sa kanu kadakelan sa kanu manga bitiala lun, na sia sa kanu pedtalun a palangay. Taman sa katawan tanu i su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dala mapamedta nu Allahu Ta'ala sia sa kanu kabagel atawa ka kategel nin sa kanu kasimba nin sa Allahu Ta'ala, ugaid a sia nin ba napamedta sa palangay ba nia. Ya nin pakatutulu intu na su palangay na tidtu-tidtu a dait atawa ka pinakamasla a madsipat u taw a Muslim i mapia i palangay nin. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu makipantag sa kanu palangay ba nia, sa kanu kinapamedta nin kanu palangay nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa tig u Allahu Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sabenal-benal seka ya Muhammad, tig u Allahu Ta'ala, na seka den atawa ka leka su kapalangay a mapia atawa ka pinakamasla a palangay, i na mapia. Na bali, mana bun su nalayaman tanu a ya nin sia paganay na mausay tanu atawa ka matarif tanu muna i pedtalun ba nia, nia ba topic a nia a su al-mizah. Maya den ba i kalayaman nu na uman apia ngin i pembitialan tanu na pagusayan tanu muna su topic antu atawa ka su kalima antu, kagina endu kasabutan sa mapia. Na ya pidtalu nia al-mizah sia sa basa Arab na tig nin a al-mubasatatu ilal ghairi ala jihati talaffudi atawa ka talattuf. Al-mubasatatu ilal ghair ala jihati talattuf wal isti'taf wa duna adhiya. Ya nin katimbelan i nia na kapembitiala sa malu penggalaw-galaw su dua antu, sa ya antu pagapasen na endu aden, maaden su kapia nu ginawa, na endu su kagalaw, sa dala kaaden nu makatila atawa ka makageg kanu uman i isa, sa kanu dua antu a penggalaw-galaw atawa ka pedsugay. Sa nia ba na dikena nia ya nin mana, maitu ba pembalinganan tanu i aden sia manga kasakup, upama edsugay su taw sa manga haram, manga malabit kanu kapedsugay antu ka dikena intu binedtuan sa mizah. Taman sa amaingka mizah bun na nakaliu sa aturan a mizah atawa kapedsugay, i aden mambitiala manga mapanila su kapedta, mapanila-tila su kapedta, na endu aden nu manga makagagat sa ginawa. Ka entu ba i tidtu a pedtalun a mizah na dala makagagat lun sa ginawa, da makaged sa kanu kapedta su langun nu pembitialan antu, ugaid a kangagalawan. Sa ya nin katimbelan na aden nia manga kondisyon nin sa mambitiala tanu ba nia. Na nia ba mizah a nia na amaingka di makaliu kanu aturan nin sa mambitiala tanu ba nia, na kuyug i nia sa kanu palangay a mapia. Na ugaid antu ba mambu i kuana asal di makaliu sa kanu aturan nin. Na bali ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pantag sa nia ba i kadsugay a nia. Na hadis a nakabpun kani Ibni Umar radhiyallahu anhuma, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakabpun kani Ibni Umar a nasuatan nu Allahu Ta'ala, ya pidtalu ni Ibnu Umar, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Inni la amzahu wa la aqulu illa haqqa." Rawahu Tabarani. Saki, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na edsugay aku. Ugaid a su kadsugay ku antu na di aku pedtalu i u ba sa kanu kadsugay ku ya tabia endaw i ustu. Da kalabutan lun. Na entu ba. Nia nin mana na nia ba i dalil su kapedsugay na kuyug i nia sa kanu kapia nu palangay, dikena mana su maya kapelibak, udi na kapanila-tila, endu su manga ped pan, lu kuyug intu sa kanu palangay a mawag, na nia na sia kanu palangay a mapia. Amaingka maya ba mambu i manggula nin sa, ikaisa ba nia dalil nin, na hadis a nia tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inni la amzah." Saki, tig nin, na pedsugay aku, "wa la aqulu illa haqqa," ugaid, tig nin, na su kapedsugay ku antu na di aku pedtalu ya tabia na endaw i bantang. Na entu ba i tanda sa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ped kanu sipat nin i edsugay sekanin. Aden pan hadis a salakaw a nakabpun kani Anas radhiyallahu anh. Ya pidtalu ni Anas a nia na kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kaaden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahsanan nasi khuluqa. Na sekanin den i pinakamapia sa langun kanu manga taw i palangay nin. Na edsugay sekanin, sa ped sa kanu nambitiala a kadsugay nin, na tig nin, wa kana li, ya tig i Anas, kuana, tanda sa edsugay su Nabi Muhammad, na aden, tig i Anas, akhun, aden saki, tig nin, lusud sa tian, manaut, wata pun gaid, yuqalu Abu Umair, ya pedtawagan lun, pedtawagan san entu ba suled ku antu a wata, na si Abu Umair, si ama ni Umair. Na ugaid a dikena tinemen den sa kinasusu, ya nin mana da man kabalig, ugaid a da den, di den pedsusu. Manaut pan. Wa kana idha jaa, ya kaaden nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amaingka makauma sekanin, tig i Anas a nia, qal, na ya edtalun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawagen nin entu ba suled ku ba antu. Tig u Nabi Muhammad, "Ya Aba Umair." Ya pedtalun nin, "Ya Aba Umair," i ama ni Umair. "Ma fa'ala nughair?" Tinawag nin su, pedtawagen nin, tig nin, su suled ku a manaut, wata pan gaid sa. I tig nin, ama ni Umair. Ngin, tig nin, i nanggula ni nughair? Nughair a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na papanuk i nia a manaut. Ya inibedtu na nagr, atawa ka nagar, nugar. Na entu ba, si nia ba i Abu Umair a nia, wata ba nia na ipendalemet nin i nia ba papanuk ba nia, nangaka pan ka minatay su entu ba papanuk antu kalinian wata gaid. Na ya sia katimbelan a bitiala nia, na su patuginan nin na tig u Nabi Muhammad, "Ya Aba Umair." Umair, sia sa basa Arab na Umair a nia na tasghir. Kuana, tasghir na tig, "Ma fa'ala nughair?" Ngin, tig nin, i nanggula ni nughair? Ya nin mana su papanuk antu a manaut. Sa sinalin nin su ngala nu kuana antu, tig nin, nugar sa nughair. Ya nin katimbelan nia, hadis i nia, tanda sa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masugay. Na apia su manga wata na edsugayn nin. Kagina ya nin antu pagapasen na endu kuana, aden kaumbalu a makagalaw sa kanu pageletan nu wata endu su matua. Na entu ba i katimbelan nin, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kapedsugay a nia na amaingka ilayn nengka su manga bitiala nu manga ulama, sa sia lun ba pimbalay sa nia ba hadis a nia a nalabit tanu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saki, tig nin, na edsugay aku, ugaid a di aku edtalu sa dikena ustu, na ya nin mana na nakapakay sa taman sa pedtatagunutin i aden antu a embaluy pan sa sunat. Ya pedtalun antu a sunat na dikena kapakay bu ka pebpawang sa aden pahala nu taw amaingka su kapedsugay nin antu ka makasugat sa kanu nia ba mbitialan tanu ba, ngin i manga kondisyon nin. Kagina ya antu sabap na pakagkabagel sa kanu pageletan nu dua kataw a pedsugay, sa asal antu ba pepalumanan tanu di makaliu su kadsugay antu sa kanu atulan nu agama Islam na pakagkabagel sa relation i nia. kaawa su manga sakit u ginawa, endu upama kangagalaw, sabap lu na pakaludep kanu pusung u uman i isa su pedtalun antu a kalini nin kanu kaped nin. Na niya ba. Na ya makatundug siya, manga pagali ku manga Bangsamoro, na niya ba kapedsugay ba niya na dua i klasi nin. Dua timan i klasi nin. Ikaisa a klasi na kapedsugay a di mapia. Niya ba i pedtalun ku niya, kambitiala siya ba, dikena ya nguna kapedsugay na ya nin mana mapia. Na niya ba i paganay niya, labiten tanu na kapedsugay a dikena mapia. Na ya niya kapedsugay a di mapia na langun a kadsugay a madalem kanu entu ba a kapedsugay ba antu, magidsan bun i bitiala endu galebek, i iniharam a Islam, pinakawag u agama, na aden lu ba sa kanu entu ba kapedsugay antu i iniharam u agama Islam na entu ba, di ba antu mapia su kapedsugay. Sa ngin i manga upama na entu ba? Aden antu a, aden lun i kapendalebutek. Aden antu a pagenggay sa bitiala a kangatatawan sa dalem a ya nin tangga i pedsugay nin su kaped nin, ugaid a dikena benal ka inumbal nin a kalebutan. Na maitu bun i kapedsugay a kadsabapan na kagilek u kaped ta. Aden antu na edsugayn ta sa upama na matalem ta, gelat endu sana, ya katimbalan na makatunay atawa ka ya nin mapaduli na kagilekan su kaped ta, u magidsan bun i sakataw, dua kataw, telu kataw, su pamedsugay antu na di ba entu kapakay. Na di kapakay entu ba. Na entu ba i katimbalan nin na pembalinganan ku, kapedsugay a masakup nin atawa ka maludep lun su inisapal u agama Islam, sa ya ba antu manga upama nin na kandalebut, aden u kandalebut, endu aden kalibak lu sa entu ba kapedsugay, na endu aden u kapamagakal, na endu aden u makasakit sa ginawa nu kaped ta, endu aden lu makamana-mana kagilekan su kaped ta, na langun antu ba na klasi na kadsugay antu ba inisapal di mapia. Na ya kadtalu nu pegken u manga ulama si Al-Imamu Nawawi, na tig nin su kadsugay tig nin na inisapal, na amaingka tig nin ka ya kadsugay i aden lu kapedsugay pakasubla. Ka entu ba i kapegkasubla nin na pakaliu sa kanu atulan nu agama Islam. Serta na lagi pan tig nin amaingka entu ba i kalayaman nu taw antu. Amay tu ba sa tatapen nin, entu ba i kuana na steady i kapedsugay nin. Kagina benal den na apia bun su kapedsugay ba niya, ya nin mana da makaliu sa kanu atulan nu agama Islam ka ya nin mana da bun manga haram nin, umengka entu ba i tatap, steady a galebek u taw, na di bun mapia kagina ya nin pakatundan na kapegkadtatawa, na niya ba i manga pagali ku manga Bangsamoro, kadtatawa ba niya sa madakel na pakagategas sa pusung, na endu pakapatay sa atay. Na ya nin pedtalun na kapegkategas sa pusung na katatapan na su taw na di den gaid malini sa kapaginugut su Allahu Ta'ala. Di den gaid malini makikineg sa manga bitiala, manga panduan, amengka gategas i pusung nin. Na maitu bun aden antu a guang i paham nin, guang i upama na katanud nin. Sabap sa amengka steady den tatawa, steady den magalaw. Na niya ba. Na tembu antu ya nin mana na di kapakay i kadsugay antu a kasimbulan na haram atawa ka pinakawag u agama Islam, na pebpana na ya bi tu manga ulama, na entu ba pakabetad sa kanu manga pusung i dikena mapia, ka aden antu a kadsabapan na kasakit u ginawa nu kaped ta sa lekita matag di pedtalu, na sabap sa kinadsugay antu a di manga mapia su manga bitiala. Na kadtatagitu na uman kuana kabetadan na di mapia i pusung a kaped ta, aden antu a di mu pedtalu. Sabap sa kanu kagina papakate. Ugaid a uman kuana edsugay ka na aden u manga bitiala makasakit sa ginawa, na kalimud-kalimud. Na ya pan ped a tig u manga ulama pakagapegag. Uway kagina taw a da den kuinta na kadsugay nin. Na aden antu na apia su manga taw ba antu a upama su taw na malu pagadatan, endu malu pegilalan. Na enggu sia edsugay sa da den kuinta nin. Na ya nin kanggula na kadtatagitu na pakababa su kapagadat u manga taw lun, na di nin mu penggedamen, na makababa, makababa. Amin mambu ka entu ba pedtalun tanu antu edsugay sa ya nin mana da den kuinta nin. Na ngin-ngin i kawagan na niya ba i kapedsugay ba niya di mapia? Upama na entu ba kapedsugay antu a nadalem lun su manga inisapal u agama Islam, maitu ba sa aden kapamalibak lun kanu manga bitiala. Kangedtatawan mambu, kangedtatawan, ugaid a kagina matag kangedtatawan na manga libak, endu kalebutan, endu anan antu pakasakit sa ginawa na kaped ta, taman kanu salakaw pan a inisapal a kitab na nia, labiten tanu sa mangkas i kapagungan nin. Ilay nu den su agama tanu agama Islam, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka tidtu na kumplitu. Ikaisa, na amaingka su kapedsugay, ka ya nin maana na makasubla, na ikaisa kapagungan nin na makadadag sa uras. Mudayyi'atun lil waqt. Makadadag sa uras. Endu entu den i makangga. Kanu aden penggalebeken a pinakamasla lu, na ya pakangga na su kapedsugay. Su manga bitiala antu, kapenggalaw-galaw bu. Na me, tig iyan na kapendagedi. Namba i pedtalun a kapedsugay, kakuyug bu i namba kapaginantangan sa labi na kangedtatawan. Na ya nin kanggula na amaingka entu ba i tatapen, na kadala kaawa su pamakatagak su pinakaimportante a manga galebeken endu kadadag su uras u taw. Kadadag su uras u taw. Inunta na aden pinakaimportante santu. Ikaisa entu. Ikadua, na su kapakadakel sa kanu kapedsugay. Nia ba, ikadua ba nia ba sa kanu kawag u kapedsugay nia di mapia. Su kapakadakel kanu kapedsugay. Na entu ba, ngin i labit tanu antu a ya nin kanggula na ya nin pakapambuat na pegkadakel su kapedtatawa. Na su kapedtatawa antu maana na labit tanu antu pakagategas sa pusung. Dikena sa di edtatawa i taw, manga pagali ku manga Bangsamoro, ugaid na amaingka edtatawa temandang, na ya tanu itaw sa ginawa, na su agama tanu di mapadapat sa kanu bitiala nin, na entu ba pagkagategas sa pusung. Isa a gay na nasagadan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i manga taw, yatadahakun wa yatamazahun. Ya nilan penggula na pamedtatawa silan endu pamedsugay silan. Faqala lahum alaihi salatu wassalam, ya pidtalu sa kanilan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entu ba manga taw ba antu pamedtatawa endu pamedsugay. Na tig nin, akthiru min dhikri hadhimil ladhdhat. Pakadakel, tig nin, i katadem nu sa kanu papebitas sa nanam. Ya ba nia papebitas sa nanam, hadis nia ba. Na su mapabitas antu sa kanu pegkakalimua, pabitasen nin su pageletan nu galuma ba, su mama endu su babay, endu su manga embabatay. Makatakaw makauma nia ba, makapipitas. Ngintu ba, kapatay. Nia ba i maana na hadhimil ladhdhat, pedtebped sa kanu kuana kapia nu ginawa atawa ka papabipitas kanu pegkakalimua. Na entu ba su kapatay. Na entu ba i tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakadakel katadem nu sa namba. Dikena ya nu papegkadakel i kapedtatawan. Na beda gaid mambu. Ka entu ba mambu i dait kanu taw a Muslim. Na nia ba i kapegkapatay nia pakadakel i katadem nin. Panun antu i kapakadakel sa katadem kanu kapatay? Uman den kuana i saleteng ka tig nengka kanu bu nia i kapatay ku. Ngin bu nia i sabap a kapatay ku. Endaw gu namata bu. Na panguintan ka, upama na panguintan ka pedtandang. Aden pan antu ngin i timpu na pendedek na benal a ngin makineg nengka, na ipag-imagine ka kumbay, upama na, upama ka mauma su kapatay nengka. Na ngintu aden bun lutu nengka? Nakadsambayang ka bun, kambinten ka bun sa mapia su sambayang, su manga ped pan a manga simba sa Allahu Ta'ala? Na entu ba, pamikil ka. Entu ba ka, nia ba i sigurado na benal a kapegkapatay nia. Manga pagali ku manga Bangsamoro, kanggula nu uman i isa sa lekitanu. Na entu ba i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga taw antu na sagadan nin a pamedtatawan endu pamedsugay. Fanabbahahum, ha? Ila ma yulinu qulubahum. Pinaingat silan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinadtalu nin antu sa tig nin pakadakel i katadem nu sa kanu papebitas sa nanam endu papebitas kanu pegkakalimua, ya maitu na su kapatay. Kagina entu ba pinaingat silan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa entu ba, ka endu entu ba i makagkalemek sa kanu manga pusung nilan sa makasambi sa entu i kadakel a kapedtatawa antu. Na entu ba i ped antu a manga katilan nin, kawagan nin su pedtalun a kapedsugay a di mapia. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, linabit nu manga ulama. Na su kapedsugay a di mapia, na ya nin katatapan na kaaden su pedtalun antu a sakit a ginawa kanu pamageletan, kagina apia ngin den, sia den kanu kadakel u kapembitiala, na aden manga bitiala a makatumpak kanu kaped ta. Apia pa ya nin kani dikena ta sekanin pedtinduan. Na aden antu a sipat nin, na nalabit. Lu ba sa kanu kuana antu. manga bitiala antu. Upama makati a benal, endaw den san, kagina sabap sa ipabedtatawan ka, u di makuliput a benal. Ka nia ba, upama, nia ba ped a nia manga upama na makapedtatawa sa kanu manga data kapeda. Na sa maitu aden sipat nin na panunggedam sekanin. Ya nin katimbayan na di ba mapia i upama ka su kadsugay ka aden manga madalem nin, aden manga sakup nin a inisapal a kitab. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su kapedsugay sa kadsugay a di mapia, na pakaawa sa kanu alaga nu taw sia kanu manga pusu nu manga taw, pakababa sekanin sia kanu manga taw, sabap sa kanu kapapagadakel nin kanu kadsugay. Na endu entu ba i kadsabapan, mana nia ba i tanu kagina entu a di den gaid rispituan nu manga taw. Na nia ba i linabit nu manga ulama nia, amengka timba-timba nin i pat timan antu, matag antu manga endu gaid i bitiala na amengka putusen ta, na su kapedsugay antu a di mapia, na entu ba i maana nin, na amengka aden kakuyug nin, aden kadalem nin a manga di mapia, da pakapia nu agama Islam, ya nin maana na su kadakel kapedtatawa. Ka da pakapia na agama Islam i kadakel kadtatawa sa tatapen. Uman gaid a pedtatawa ka sa di den kagatas. Na maitu bun i madalem su kapamelibak, na endu su kapamelabit, kapanila-tila, na endu su kanggagelalay sa manga gelalay a di mapia. Kagina pedsugay ba. Na langun antu ba, na entu ba i klasi antu kadsugay a di mapia, na entu ba i nangakuyug, nangadalem sa kawag nin, entu ba i manga unga nin, na nalabit tanu antu amengka putusen, na pakadadag sa uras, na endu makapatay sa pusung, makagategas sa pusung, na endu aden antu na gapegag su taw, na endu pakadadag sa uras. Taman kanu ped pan, madakel benal i mamana nin, madakel benal i kawag nin. Na nia ba linabit nu manga ulama, ngin-ngin i makagamut. Bagu tanu malabit i ngin i klasi na kadsugay a nia mapia. Na linabit nu manga ulama, kagina ka nalabit tanu i kadsugay a di mapia na maitu ba sa nabitiala tanu antu kagina antu. Na endu su mapagunga nin na panun a nia i manga ukit a makatabang sa maawa kanu taw. I nia ba kategel a nia upama na edsugay sa maya bidi a nia mapia. Na nia, ikaisa, na التفكر في الأضرار التي قد تنتج عن المزاح المذموم واستحضار عواقبه السيئة. Tig a basa Arab. Ya nin maana na pamikilen nu taw i kangawagan nin i nia ba i kapedsugay a nia sa di mapia, sa aden nu kapagunga nin, a maitu masa nangalabit tanu antu. Na entu ba na pamikilen nu taw i entu ba. Na endu itagu nin ba entu sa ginawa na sabap lu, na amengka pamikilen nin, na apia ngin pan na aden antu kadsabapan na katangka nin lun. Ka amengka mapagitung ka mambu i maya, kadakel kadtatawa besen na aden antu makapatay sa upama na pusung, na endu dikena besen kapakadadag sa uras. Taman kanu ped pan. Na ya nin maana, na entu ba i maka-follow up atawa ka makatundan sa leka sa kanu katelen nengka sa kanu nia ba kapedsugay a nia sa upama na di mapia. Ikadua, na مراقبة الله واتباع سنته صلى الله عليه وسلم باجتناب المزاح الذي فيه ترويع للمسلمين وغير ذلك مما نهى عنه. Na su manusia atawa ka su ulipen nu Allahu Ta'ala, na tiakapan nin su Allahu Ta'ala. Ya nin katiakap sa kanu Allahu Ta'ala, upama na istidi nin, tatapen nin i katagu nin sa ginawa sa kanu Allahu Ta'ala, kailay nu Allahu Ta'ala. Uway, pedtulikan nu Allahu Ta'ala. Apia endaw matabu, na katawan nu Allahu Ta'ala sekanin. Katawan nu Allahu Ta'ala i penggalebeken, kailay nu Allahu Ta'ala, na pamikilen na taw i entu ba. Na endu ya nin unutan su taw antu na su ukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya ukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pidsanggilan nin i kadsugay a di mapia. Nadalem lun su manga inisapal nu agama Islam, ped den su kapakagilekante kapedta, na endu aden nu manga makatila-tila lun, na endu entu ba ped a kadakel kadtatawa antu. Na ikadua ba entu. Ikatelu, na upama ka su taw ka nabetadan na kategel edsugay, na ya nin enggulan na mangilay sekanin sa galebek a amengka manggalebek i entu, na katelenan nin i kapedsugay antu ka entu ba i makanggal lun. Lu ba makapuang i uras nin antu. Uway. Aden antu mangilay sa ukit a upama ka aden kapangatenan nin, mabantag antu ba. Entu ba kambulig-buligi antu sa kanu manga kaped nin, sa kanu kapedsugay nin na mangilay sekanin sa ukit a makalintas. Sa aden antu amengka ya nin kapia kapamula sa kamu, kapag-study, kabatia sa endaw den san. Asa ya importante, Na malimpang nin su ginawa nin, mabisi nin su ginawa nin sa galebek a makangguna sa dikena entu i kapedsugay antu. Na katangkan nin entu ba a galebek. Ikapat, nia ba i last, na katadem sa kapatay. Uway, kagina upama ka su taw ka katademan nin i kapatay nin na ngin kun, di ka makapamili ka sa kasimba sa Allahu Ta'ala, amaingka mambu ka su pembenalaba, kapegkatadem kanu kapegkapatay. Aden isa a sheikh a mimbitiala, mimuhadara. Upama u benal tig nin ka seka tig nin na su taw a di gaid edsambayang ba. Na upama u nia na sinagid ka ni Malakal Maut. Tig nin pebpatay ka na maged. Ingat ka, pamikil ka, pebpatay ka na maged. Na ngin un? Aden manga pagali ku manga Bangsamoro, upama u benal ka mangimpatay sa kanggalebek nin sa mapia, sa taman sa namagad antu. Apia ngin pan na manadaka, upama na ikalimu nin i dua lukes nin, mamakut sa kadsambayang, manga sunat, manga pardu, endu sa nanggalebek. Upama na mapia, na sigu a da entu anan nin a benal kagina, ha? Katawan nin i namagad antu pebpatay. Udi na aden antu, na ngin i taw anan a di malini sa kadsambayang sa upama di nin kalinian i imam a semakab sa malendu. Nantapan ka maitu ba sa nambitiala tanu kagina, dikena sipat, dikena mapia a palangay i istidi ka upama na mapakalendu ka sa kuana kagina kalegenan ka su manga taw. Ugaid a aden taw apia mabawa pan na ya nin kailay lun na malendu. Uway, di makatigkel. Ka ya nin bu kalinian na ya nin kaisakeb na maya upama na Suratul Kawthar. Na taman ka kapakay bu, "Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Kagina i kadsalam ba antu timan a kinasayaw nin na, ka matag pedsambayang, na da bun gaid sa ginawa nin. Na ngin i kalangan lun, upama u benal ka madtalu sa lekanin i maya, "Huy, namagad antu pebpatay ka." Na masiken ya nin a pasen a benal na mapakalendu a benal su imam sa kasakeb. Ka asal kuana mayu makapuli. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina ka maitu. Na entu ba su klasi nu kadsugay antu a upama di mapia. Na pananggilan i kadakel kadtatawa, endu ya masakup u manga bitiala kanu kadsugay na maitu ba i manga pinakalat a agama antu, a mana su kapendalebut, endu sa pendalebut sa kagina pegumbalten nin su tudtulan, pangumbal sa tudtulan a ya importante, na aden maumbal nin a tudtulan nin a lekanin, makamung nin kanu kapedsugay antu. Na makapanila-tila, taman kanu salakaw pan. Na entu ba na di entu mapia. Na sia tanu baung sa ikadua nia. Aden nia ikadua, ka entu ba i kapedsugay antu a di mapia. Kapedsugay nia ikadua, na al-mizahul mahmud. Kapedsugay a mapia. Mapia. Na ngin nia ba? Na ya nin katimbalan na kalidan antu i langun nu kadsugay, wa huwa ma salima minal mahdhurati syar'iyyah. Su kapedsugay antu a dala lun su pedtalun antu a pinakawag a agama Islam. Pinakawag a agama Islam. Walam yaglib ala sahibihi. Na da maaden kanu kigkuan su pasusugay antu, entu ba manga sipat antu a maitu ba i manga ya nin masipat antu a endalebut, endu kadakel kadtatawa, ugaid a pedsugay den mun sa ba kadsugay a manga mapia. Na aden lun i guna, wa kanat fihi maslahah, aden lun i guna. Na da makaliu sa kanu bitiala nu agama Islam. Maya ba sa kapedsusugay nia, madakel man mambu i kadsugay tanu manga mapia. Dikena manga mawag. Aden bun madakel pedsugay maitu ba, na entu ba na dikena mawag intu ka mapia. Na nia na entu den ba i katuntay lun, entu den ba i katawan sa mapia kadsugay, na amaingka su kapedsugay antu ka apia pakadtatawa bun, ugaid a dikena madakel. Ka di man masuot man sa di makadtatawa. Ugaid a amaingka upama na maya sakoras atawa ka maya pila pulu ka minutu sa kapedtatawa, na manga talampasa. Endu san, na langun a nia ba na kapedsugay a di mapia. Ugaid a amaingka ya bu kadsugay manga, aden manga bitiala ka ngadtatawa na makalimpang. Na dikena haram i bitiala antu ka dikena kapelibak, na dikena pakapanila-tila sa kapedta, na da man mu upama na kapendalebut ka ustu bun i pedtalun antu, na kapakay entu ba na entu ba i mapia ba antu kapedsugay kagina ya nin kapagunga na da kalebutan lun, na da kapanila-tila, na pakangagayaw su manga da tagapeda. Na kaaden su pedtalun antu kagabagel u manga alaka atawa ka manga kinadsusumpat, atawa ka manga kapekoneksi nu uman i isa sa kanu kaped nin. Na ya kadtalu ni Imam Nawawi bun sa kanu nia ba bitiala na tig nin, fa amma ma salima min hadhihil umur, su kapedsugay a Nalepas ka da lun i nia ba i nangalabit a nia sa ngin i paganay nia, di nia mapia sa lu su kadtaun, kapandalebut, kapagakal, endu su manga malaiset i kabitiala, na dikena pakaged, tig i Al-Imam Nawawi. Kagina apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na midsugay sekanin, endu minggalaw-galaw, ugaid antu ba i tangga nin, na ya nin mana na ipapagkapia nin sa kanu ginawa nu manga ipembitiala nin atawa ka ipedsugay nin. Na di ipenggamut-gamut nin sa kanu ginawa nu manga ipedsugay nin. Taman sa pebpun sa kanu kadsugay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, di tig nin makaludep sa surga i matua. Na benal mambu kagina pakasurga na papegkangudan i umul nin. Di makaludep i matua nangka papegkangudan inan. Na ya nin mana benal intu. Na ugaid na amengka ilen nengka na mepanun antu na bali pedsugay nin intu. Uway, ka ngin intu kadsugay. Na endu madakel bun a manga kadsugay liu sa nia, upama na maitu ba. Da mawag lun. Na sia tanu, pawang manga pagali ku manga Bangsamoro sa ngin ba nia mambu i manga sarat nin. Ped ba nia sa muntul sa bitiala tanu nia. Panun a nia i manga upama nin i kadsugay nia di mapia ka ustu na nalabit tanu intu i maya kapandalebut, ha? Upama na aden di kapagakal, endu kadakel kadtatawa, ugaid na balumanan tanu sa isa, dua, telu, pat i manga upama nin i kapedsugay ba nia, amengka makuyug ba nia ba sa kanu bitiala, kapedsugay nia ba i labiten tanu ba nia, na mimbaluy su kapedsugay sa ya nin mana na di mapia. Na ugaid na amengka di maaden lun, na antu ba i kapedsugay antu mapia. Na nia ikaisa, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ألا يكون فيه استهزاء بشيء من أمور الدين. Na su kapedsugay antu mapia, nia ba i manga sarat, manga kondisyon na kapedsugay nia manga mapia. Ya nin mana amengka makaliu sia ba na di mapia. Na ya antu paganay, na da maaden kanu kapedsugay antu sa aden lun i kapagungat sa kanu bitiala nu agama. Ka ingatan ba nia ba, upama kapedsugay su manga taw na ingatan i aden mapagungat. Ngin i pedtalun a mapagungat? Makapamaba atawa ka kadsudian. Uway, kadsudian sia sa kanu bitiala nu agama. Aden antu a minumbal su taw sa maya, endaw san maya da bun nakakakap sa upama na gay mauli. Maya pawi kapedtalun nengka sa endaw san a manga, ya nin mana aden kapagungat sa kanu bitiala nu agama Islam. Kagina nia ba amengka makuyug kanu kadsugay i aden kapagungat sa kanu bitiala nu agama Islam, na nia ba kapagungat ba nia sa kanu bitiala nu agama Islam, na pakabatal sa kaislami na taw. Ya ta ipeliu na amengka di nin katawan. Na ugaid na amengka katawan nin, aden pan manga galebek a di tanu untun sia ugaid na su manga taw na pemaanan nian i manga ayat a mana sa ipapedtungkul. Ipapedtungkul sa kanu bitiala antu. Di ku matika daw sia sa kanu kagina apia su kadaw na di mapia ugaid na namba manga ayat a mana pembatian, na papedtungkul kanu maana nin. Kasabutan nu nia. Uway. Papedtungkul kanu maana nin. Mana bun su manga bitiala antu, uway, dikena Quran, dikena pakagilin tu, maya tig ian a politika, na maya politika, ha? Maitu ba i upama nin. Politika, maya saguna, nia ba maya kapegkuasa kamal nia, na entu maya pangenggay su, di ku daw entu nakabit sa nia. Pangenggay su entu i kamal entu sia kanu kapegkampanya, na entu ba tig kagina ya nin pagapas na politika. Papolitika sekanin. Na ya nin kun antu kapangenggay, na maya kagina binedtuan sa politika na ya nin tidtu a maana na politika, ya nin papagulitan nin muna i pangenggay, entu maitu papapedtungkulen. Na ingatan, ka makayagit i nia ba i bitiala sa agama Islam, ya ba i Quran endu hadis, ka di kapakay ig ku maitu ba sa ya nin maana na padtungkulen nengka i maana nin sa kanu kinalabit kanu ayatan antu, na ingen ka sa maitu ba nalabit ku antu. Kagina makabatal sa kaislami. Makabatal sa kaislami, ya nin maana, ya kabatal sa kaislami nengka, umengka di kadtawbat su manga sambayang nengka, endu su manga ped a manga galebekan ka, simban nengka sa Allahu Ta'ala, ya nin maana nagugul ba entu. Ha, amengka entu ba i galebekan nengka. Enduken, ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa di nia ba i kadsugay nia kapagungat. Entu ba i kapagungat, kadsugay, kandadamangyas sa kanu ayatan nu Allahu Ta'ala endu su bitiala nu agama Islam. Pidtalu nin sia sa Suratu At-Taubah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa la in sa'altahum. Amaingka idsan ka silan ya Muhammad i manga taw antu manga munafik sa ngintu ka pagungat silan. Kagina ya punan na nia ba ayatan, na pagungatan nilan su Nabi Muhammad sia sa kanu kinasugu lun, endu sia sa kanu bitiala nin sia sa kanu agama Islam. Wa la in sa'altahum, amaingka idsan ka silan intu ba manga munafik ba antu, la yaqulunna, na ya nilan edtalun, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ya nan i mana nia, penggulan sia, pedsugay kami bu. Dikena kuana, kagina entu ba. Idsan nu Nabi Muhammad silan sa ngin ka pegkuman kanu. Na tig nilan pendalemet kami bu nia, endu pembitiala kami bu sa manga bitiala endu sa na pegkiugan nami sa endu kay pakandidimpang sa manga bitiala. Tig u Allahu Ta'ala, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Edtalu ka ya Muhammad kanilan, ngintu ka ipelagit nu pagungat su Allahu Ta'ala endu su sinugu nin endu su ayatan nu Allahu Ta'ala ya mana su Qur'an? Ngintu ka ipelagit nu? La ta'tadhiru. Endaw kanu den pendawa, qad kafartum, ka nakapir kanu, ba'da imanikum, kanu ulian nu kinapaginugut sa Allahu Ta'ala. Sabap sa pinggalebek nu anan. Na entu ba i tanda sa ya nin mana, na su taw a pagungatan nin su agama Islam, apia ya nin kaaden i sia kanu kapedsugay, na ingatan nengka makamung nin sa kadsugay nin i aden mapagungat nin sa kanu ayatan nu Allahu Ta'ala atawa ka aden mapagungat nin kanu bitiala sia sa kanu agama Islam. Kagina amaingka edtalun i bitiala sia sa agama Islam, na nakuyug nin i ayatan nu Allahu Ta'ala, su Qur'an, endu su hadis, endu su endaw pan san. Ya nin mana, na langun na bitiala sa agama Islam, na pananggilan na taw i aden mapagungat nin san. Ka makabatal sa ka-Islam i. Kagina entu ba, na su kapedsugay, na samba, kaaden ba namba. Na entu ba i ikaisa antu. Ngin antu, da mapagungat, da mandamangias sa kanu nggigisab u sia kanu bitiala nu agama Islam, sia kanu kadsugay. Ka entu ba i kadsugay antu mapia. Na uway amaingka aden mapagungat, na mimbaluy haram su kapedsugay. Ikadua, ingatan, endu maaden su kapedsugay sa ya mana na mapia, na nia, alla yatadammana al-mizahu sukhriyatan aw istihza'an bil akharin. Na su kapedsugay antu, na dala madalem kanu kapedsugay antu i aden kapagungat a manga taw. Dikena bun ayatan, dikena bun bitiala nu agama Islam, ugaid a ya mana na pagungat a taw. Uway. Na ingatan natu i nia ba. Kagina ya nin nanggula sa maitu, na nakapagungat, na amaingka da, nakalibak pan, nakadtatebu. Na apia pa ya nin kani kabenalan bun i manga taw antu pembitialan nengka kanu kapedsugay nengka, na di kapakayan. Uway. Atawa ka apia dikena bun kapedsugay. Kagina ya tanu kinalabit sa kapedsugay san, sia ba katatapan a benal. Upama ka su taw ka pembitiala. Sanun san a bitiala. Na ya tan ya bu kapegkapakay sia, na ngin su nakua tanu a manga pila timan a kapakay a kalabit kanu kaped nengka. Sa tan, dikena ya kapelabit lun i pagungatan. Ka aden antu na pelabiten i upama mapagidsa ka sa kanu ifta. Na di nengka katawan pembitiala sa kanu Darul Ifta, ya tabia madtalu nengka tig nengka su mama antu a tiud, udi na pisek, udi sia sa walay a nakukuman. Na inan nengka na apia kabenalan bun sa dalu, kagina sabap intu sa kapapedtuntay nengka kanu entu i walay a nakukuman antu na nakapedsugay nia. Na maitu i manga apia maukit pan sa kamuhadara, manga kapangusiat, na di kapakay i labiten ka su ngala nu taw antu. Ya tabia na amaingka di nengka pelabiten, ka inginiral i, na di kapakay upama maaden kanu bitiala sia sa kanu kapedsugay a makapagungat, atawa ka makasudi sa kanu manga taw a salakaw sa leka. Na nia ba, tig u manga ulama, na madakel benal sakit ba nia ba. Sakit kanu manga taw a mategel edsugay. I da sa kanilan mana peluged sa kanilan i kapamalabit sa kanu katilan, udi na su galebekan antu a makapagungat sa kanu salakaw, kaped nin, na mana su normal sa lekanin, da mana su da kawag nin. Na enduken ka di mapia, kagina nakuyug sa kabaradusan a masela i maya ba. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia Suratul Hujurat. Tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Katimbalan a ayatan a nia. Tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga taw a pamaginugut sa Allahu Ta'ala, magidsan i babay mama, na di edsudian nu manga taw su kuana, manga taw a salakaw. Ya nin mana di dsudian nu kaped su kaped. Magidsan bun i manga mama, na di nia dsudian su manga mama a kaped nilan. Maitu bun su manga babay, na di bun dsudiay. Kagina aden antu, na su pedsudian ba antu, na ya pan mapia sa kanu pedsudian antu, babay mama. Endu endaw kanu, endu di nu penggula i panilatila nu su manga kaped nu. Panilatila nu endu di nu penggula i mangumbay kanu sa manga gelal, antu ba a gelal, na di kalinian nu kaped ta. Magidsan bun i panilatila nengka su kaped nengka. Panilatila nengka, dsudian nengka, endu umbayan nengka sa gelal di mapia ka di nin kalinian, ka entu ba a di mapia bun entu a galebek. Sa kanu ulian nu kinapaginugut u taw. Na di mapia. Entain i di tawbat, di magumbaya, na entu ba i manga taw antu a manga zalim. Sia nia na dalam Suratul Hujurat, ayat namba i ayat ika-11. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, maaden su kadsugay sa mapia. Entu ba i ikadua antu, na da makuyug, da madalem i na upama na kadsugay sa kanu manga salakaw a manga taw. Ikatelu, kapia nu maaden su kadsugay sa mapia, alla yakuna hadal mizahu bisidq, an yakuna, ampun, hadal mizah bisidq, amaingka maaden su namba a kapedsugay sa benal. Apia katatawa muna, benal i bitiala antu. Dikena pendalebut, dikena pangumbay sa bitiala mapia i kakineg lun ka asal makatatawa su manga taw, ugaid na pendalebut ka inumbal nin bu. Na di mapia. Ugaid na entu ba maaden, entu ba a kapedsugay sa ya nin mana benal. Apia katatawa bu na benal. Na nia, na entu ba, kagina ngin i dalil a nia ba? Ya nin dalil na ngin i hadis antu a tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saki tig nin na la amzah, sugay aku, ugaid na di aku tig nin tawi atawa dia bantang. Na entu ba i dalil nin sa ya nin mana, na ikatelu a kondisyon nu kapedsugay, kasugay a mapia, na amaingka su kapedsugay antu ka benal sa ya nin mana, dikena kalebutan. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka aden nu kadsugay sa mapia, alla yatarattaba alaihi dararun alal akharin. Na amaingka dala kanu kapedsugay antu i makaged sa kanu kaped ta. Ka amaingka aden pakaged lu sa kanu kapedsugay antu sa kanu manga salakaw, kaped ta, na di mapia. Ya nin ba nia upaman, na aden antu a kapakagilekan ka su kaped nengka sia kanu kadsugay. Aden nia ba tudtulan, manga taw a namalalakaw. Na ya nin katimbelan i nia enggu su namakatulug silan, na inipagedam nilan su mata mu salakaw sa kanilan. Na enggu su nakagedam su taw antu, na nabali nagilekan. Ka tig mu ka nakakua na upama na kontra atawa ka dosa. Na entu ba pedtatawan nilan. Na entu ba na kapedsugay antu di mapia kagina na aden lu su kinapakagilek sa kanu kaped ta. Atawa ka endaw san a kadsugay pan upama mana kapamagaletua sa upama na matalem. Ya importante na apia ngin a klase na makaged kanu kaped ta. Makaged kanu kaped ta. Makuyug kanu kadsugay antu na di mapia, ka entu ba i kapia nin na amaingka da naaden kanu kapedsugay antu makaged sa kanu kaped ta. Ikalima, sarat atawa ka kondisyon na mapia su kadsugay, sa ya nin mana na mapia kapedsugay, alla yattakhidhal mar'u al-mizah daidanahu wa adatahu. Na di maaden su kadsugay antu sa entu den ba i kalayaman nu taw. Kagina apia pamanem, ya nin mana su kadsugay na da bun kapagungat nin sa kanu bitiala nu agama Islam. Na maitu bun, na da bun kanu kapedsugay antu i kapanilatila atawa ka na aden pakapanilatila kanu manga salakaw, kaped ta, su manga kaped ta. Na da bun lu kanu kapedsugay antu i kalebutan. Ugaid na da bun i pakaged sa kanu kaped ta. Ugaid na ya nin nadtila, na entu den ba i istidi galebek, entu den ba i istidi adat. Na apia pan benal bun, apia pan da bun pakaged nin sa kaped ta, na di bun mapia, kagina ya nin kanggula na pakadalag sa uras. Pakadalag sa uras, ya kanggula na da ka paidu i kapantag nin. Na di man pegkapia, kagina katampuan nin su mapia a galebek. Na tembuan antu, entu ba i ikalima, na di maaden su kapedsugay antu sa entu den ba i kapagadat u taw sa ya nin mana entu den ba i adat nin kagina di mapia, di gkapia. Ka pakadalag sa uras, pebpamanan ku, pakagapegag, endu madakel i kaugan nin, amaingka entu den ba i mapagadat u taw, na pedsugay den pedtandang. Ikanem, manga pagali ku manga Bangsamoro, kondisyon i maaden su kapedsugay sa mapia, ay yura'iya ash-shakhsu alladhi yamzahu ma'ah, na su taw na pamagilay-ilay nin su taw antu a ipedsugay nin. Kagina dikena langun na taw na upama na dait a idsugay. Endu dikena ya nguna timpu na idsugay nengka su kaped nengka. Di kapakay sa taw i di nengka pamagilayn i pedsugay nengka. Ngin i kangen nengka lun, endaw i kinabagel nin sa kabisita nengka. Di nengka pun katawan na taw, na pedsugay nengka. Na di ba entu ustu. Endu upama ka su taw antu a aden manga pangkat-pangkatan na manga taw a nia, ustu na pinamayun nu Allahu Ta'ala su manga taw sa endaw i ya magilek su Allahu Ta'ala entain i, ampun, ya mapusu su Allahu Ta'ala na entain i magilek su Allahu Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Tig u Allahu Ta'ala sia sa Suratul Hujurat bun. Ya mapusu su Allahu Ta'ala sa lekanu, entain i labi a magilek su Allahu Ta'ala. Ugaid na inumbal u Allahu Ta'ala aden manga posisyon. Na di mapakay i papamagidsan nengka su level u manga taw sia kanu kadsugay. Aden antu amaingka manga normal muna manguda ka kaped nengka, makamanguda ka, udi na ngin i kangen nengka lun, ya mimbisita sa leka atawa ka ya nengka na nadsanggaba na presidente, udi na ya nengka na nadsanggaba na governor, udi na ya nengka na nadsanggaba na commander a masela. Dikena dait a pedsugayn sekanin. Upama ka pedsugayn na aden timpu. Aden intu kuan kay su posisyon nin sa kabiasa. Tu ba i katimbelan nin manga pagali ku manga Bangsamoro, na su taw ped sa kanu kondisyon nu kapedsugay antu, na kila-kilalan nu tu su kapedsugay nin. Ka aden manga timpu nin. Endu aden antu a aden dait a di dait a idsugay su taw antu. Na nia ba. Na ka nia ba i galebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maitu bun, upama ka ngin i kangen nengka lun, ya nengka nakuan seka. Na dikena sa matulang a gataw. Na ya nengka nan pakapagagayan na katuke atawa ka mbabalbal. Na ngintu, idsugay nengka entu ba? Amay upama na kauman nengka na kaalatan ka na kuan antu. Kakatuki antu. Ya nin mana pegkila-kilalan. Pegkila-kilalan. Na ngin i makatundug lun. Ka ikanem i nia. Na ikapitu. Ka nasisita nia, mebped tanu lemabit, ikapitu. Na su kapedsugay antu a asal maaden sa mapia kagina ped bun a kondisyon nin, na dala maaden u manga maasiyat kabawi sa kanu bitiala antu. Ya nin mana pakadtagapeda lun, ya nin mana kapamelibake, endu aden antu a kapangedat, sa ngin i pangedat sa upama na matag kedat na inunta libak bun. Pakadsabut silan kanu kaped nin. Upama na pila kataw i pedsugay anan. Na aden antu kedatan nu isa su kaped nin kagina aden u matag antu kedat i kena kadtalu, na ya nin mana aden u ipedtila. Na ya guna antu ba di mapakay. Ya nin mana, na dala maaden u maasiyat sa kanu dalem u kapedsugay antu. Ikawalu a nia ba i last, na pamilin su waktu makadait sa kanu kapedsugay. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro i kaaden nu kapedsugay sa ya nin mana na mapia sa di makaliu sa kanu bitiala nu agama Islam, mbalinganan tanu. Su kapedsugay na entu ba pinakay nu agama Islam, endu ya nin mana na asal mambu na entu ba su kapedsugay na dikena mana kapagungat, dikena mana kapedsudi, kapembitiala nia, makamana-mana ya tanggana endu kagalaw su dua a edtagapeda, magidsan bun i dua silan, telu, pat, taman sa kadakel nilan. Na entu ba i definition na kapedsugay antu. Na ya nin tanda sa aden, endu kuyug sa kanu palangay mapia, na apia su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na edsugay sekanin, sa entu ba i dalil nin, na mana su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Inni la amzahu," saki tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na edsugay aku, wala aqulu illa haqqa, ugaid na edsugay aku na di ku edtalun i upama na ya tabia bantang u kanu kapedsugay ku antu. Na maitu su manga ped pan manga hadis a di tanu labiten, di tanu mbalinganan, na maitu bun ikadua, na su klase nu kapedsugay na dua timan. Dua timan i klase nin, kadsugay a mapia atawa ka uway, ya tanu na mabit na su kadsugay a mawag. Na ya nin katimbelan i kadsugay antu a mawag, na su langun nu kapedsugay antu a maaden nu su manga pinakawag u agama Islam. Na nasakup nin su pinakalatu u agama Islam. Na entu ba i upama na mawag antu a kadsugay. Na ya nin kangawagan, ya nin mapagunga, na maitu ba sa nambitiala tanu antu, pakadalag sa uras, endu kaaden nin su di mapia sa kanu pamagaleta nu manga pamedsugay antu, endu ngin pan, ya pakalabi su galebek antu a dikena pinakaimportante, endu pakapatay sa upama na pusung, pakagategas sa pusung, pakapatay sa atay, taman kanu salakaw pan a kawagan nin. Na ikadua antu a kapedsugay na mapia, na entu ba i kataw lun sa mapia, na nangalabit tanu antu a manga kondisyon, amengka di maaden lun entu ba a manga kondisyon na mapia ba antu su kapedsugay antu sa labiten tanu sa malangkasa, ka du tanu upama na kakua gaid sa mapia. Ngin i paganay antu? Ikaisa, na amengka su kapedsugay antu ka dala maaden lun a makapagungat su kapedsugay antu sa kanu endaw, kanu bitiala nu agama Islam, na mapia su kapedsugay ba antu. Ya nin mana, apia endaw lun san a bitiala, na di maaden i aden mapagungat kanu bitiala nu agama Islam, apia papaidu bu. Apia ngin pan a bitiala nu agama Islam na tangkan sa, ya nin mana di ilagit. Na ikadua, na maitu bun a kondisyon nin sa mapia su kapedsugay, na dala maaden kanu kapedsugay antu sa aden mapagungat kanu kapedta. Aden mapagungat kanu manga Muslim. Na da kanu kapedsugay antu. Kagina amengka aden mapagungat, aden kajudian, kambitiala kanu kapedsugay, na nakuyug ba antu sa di mapia su kapedsugay. Na entu ba i ikadua antu, na da mapagungat. Ikatelu, na maaden su kapedsugay antu sa ya nin mana na apia pedsugay demun, na bantang i bitiala. Dikena pangumbal su pedsugay, pamedsugay sa kangalebutan. Ikapat, na dala maaden kanu kapedsugay antu a makaged kanu salakaw a taw. Ya nin mana di kageden i kaped nengka. Kagina amengka aden makaged, na dala kanu kapedsugay antu, di ba antu mbaluy sa mapia a kapedsugay. Ikalima a kaaden nin sa kapedsugay a mapia, na dikena, di maaden su kapedsugay sa entu ba i steady nggalebek nu taw. Ka makadsalit bu. Ay, aden manga timpu-timpu nin. Na entu ba kagina apia menem da bun makaged nin kanu kapedta, da pan kapagungat, da pan kapedsudi. Ugaid entu ba i galebek nu taw, na pembaluy mawag. Ikanem, na su taw antu a pedsugay, na ilay nin su entain i pedsugay nin. Ka dikena langun a taw na dait a idsugay nengka. Uman i taw na aden manga libi a taw anan. Na di kapakay langun a taw na sugayn nengka. Na ngin i ikapitu, na da kanu kapedsugay antu i aden nu manga malusud nin a manga maasiyat, manga sungkang sa kitab. Na ngin pan, ikawalu a nia ba i last, na su kapedsugay antu, na ipanimpu-timpu. Aden timpu nin, dikena magabi manga kapedsugay bun. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, i manga kondisyon na kapedsugay a nia mana mapia, na upama ka masulang ba i nia ba, na lubong sa kanu kapedsugay antu a pinakaw agama Islam. Na aden a nia nasabap u oras tanu 4 ka minutos, atawa ka subla pan, na ya makatundug sia, na ngin i kapantag nin i kapedsugay ba a nia mapia. Uway, maitu ba sa, ya nin mana makua i manga kondisyon antu a walu timan. Na tig u manga ulama, amengka maaden su kapedsugay a mapia, na ya kaaden nu kuana, manga taw na makakakalimua. Uway, maaden su pedtalun antu a kagabagel u manga relasyon nilan, endu uman i isa ka nan kanu maaden kanu pusung nin i kalini nin kanu kaped nin, ka lu ba pakaukit sa manga bitiala antu a makamana-mana pakagalaw a da manga haram nin, na pakagabagel sa kanu relasyon. Na ilay lu nengka su agama Islam, apia su kapedsugay, na inumbalan nin sa panun i kangguna nin kanu manga taw, panun i kangguna nin kanu manga ulipen nin. Na babay mama sa nia ba, na entu ba. Maaden sa kanin upama su manga babay pamedsugay, maitu su manga mama na pamedsugay silan. Na ikadua, na su manga tagapeda pamedsugay na ya kanggula, mana makandala gidabun nin, na pakapayuda penggayu sa kanu manga pusung nian, upama ka aden sa kanian i kangalidu i ginawa nin, aden sa kanian i kaprobliman, aden sa kanian i upama na di mapia, di kondisyon i kapamikir nin, na enggu sia maaden su kinambitiala sa naukit sa kapedsugay, na malimpang silan, endu maaway entu ba. Na maitu bun, na su kapembulung-pembulungen su taw. Ka amengka da den mambu makayan ka u makineg, da den u makineg ka mayu makalimpang, na entu bulungen ka. Na ya sia maulid na benal, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngin i kukuman nin i kapedsugay a nia. Kagina su agama tanu agama Islam na aden manga kukuman langun a penggalebeken a taw a nia. Upama aden antu a wajib. Ya nin mana na nasisita na manggalebek. Ka amengka di manggalebek ka makandusa su taw. Ikadua sunat. Ya pedtalun antu a sunat, na amengka nggalebeken ka makakua ka sa pahala. Amengka di nengka man nggalebeken, na di ka makandusa. Entu ba i sunat. Na ikatelu na mubah, ya pedtalun a mubah, na kapakay bun nggalebeken ka sa di nengka nggalebeken, na da bun problema. Makruh, ha? Endu haram. Makruh maya kabensian. Ka makruh a nia, na amengka di nengka nggalebeken na makakua ka sa pahala. Nggalebeken ka da bun kadusan nengka. Su haram, na enggalebeken nengka makadusa ka, u di nengka enggalebeken na makakua ka sa pahala. Na u ba pedtatagunut. Ya nin mana lima timan i kukuman anan sia sa kanu agama tanu agama Islam. Na su kapedsugay na ya asal-asal a kukuman nin mubah, ya pedtalun a mubah ka kapakay. Enggalebeken nengka sa di enggalebeken na da pahala nengka. Ugaid na dalem ka maitu na maaden sa maumbal a sunat. Maumbal a sunat, pembaluy sunat. Ya nengka mbaluy a sunat, na amaingka aden lu kanu kapedsugay antu i makadalem sa kanu kapusung, kaped nengka i mapia a ipembitiala nengka. Na nia ba. Na serta na dipindi ba nia ba sa niat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Aden bitiala sa agama Islam a nia, indan ku nu mayu pakaliu sa paidu, katambilan nin bun. Na nia ba i manga galebek a taw ba nia dipindi sa niat. Ya kadtalu nu manga ulama, ped den si Muhammad Salih Uthaymin. Na tig nin tahwilu adat ila ibadat. Kabaluy, atawa ka, uway, pembaluy su manga adat antu sa manga simba. Ngin i sabap nin, sabap sa niat. Na aden pan antu na pakagelidaman, ka aden su manga simba sa pembaluy adat. Dipindi sa niat. Panun antu? Sia sa kanu kapedtulug, kapegkan, kapaginem, kapag-exercise, endaw sa nalangun a namba manga adat. Dikena simba. Manga adat i namba. Ugaid a langun a namba, na sabap kanu niat u taw, na pembaluy simba sa Allahu Ta'ala. Panun antu? Amaingka ya nengka pengguniaten kanu entu ba manga galebek, su kapedtulug nengka, kapegkan nengka, kapaginem nengka, ya nengka niat na paganay lun na pengguniaten ka i entu ba manga limu nu Allahu Ta'ala intu sa leka. Na serta na endu pegkan ka, paginem ka, ka endu ka gabagel, endu ka kuyag sa mapia na mapia i kasimba nengka sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana aden lu niat, na langun a entu ba manga galebek na mimbaluy simba sa Allahu Ta'ala langun. Embidaya sa da den bun niat nengka. Pegkan ka, pegkan ka den bun. Da lu kanu pusung nengka antu, ya nengka pengguniaten kanu kapegkan nengka antu para endu mapia i kasimba nengka sa Allahu Ta'ala, maitu bun paginem ka, maitu bun pedtulug ka na da niat nengka lun, sa maitu ba sa endu maaden a upama na mapia i kasimba nengka sa Allahu Ta'ala, da pahala nengka ka adat bu. Na ilay nu ba, su niat na katahwil nin. Pakatransfer nin su manga adat antu sa pembaluy sa adat bun, ugaid na nakua nengka su naumbal a simba. Sa ya nin mana binalasan kanu Allahu Ta'ala. Su kapamadian na adat i nan. Na upama ka mamadian ka sa pamadian mun sa da niat. Na adat bu, ugaid na amaingka namadian ka, sia nengka tu kapamadian, endu nengka mapamasa su manga pegkanen nengka antu, na endu su manga paginemen, endu su endaw pan san na para mainem ka, mainem u pamilia nengka, endu su manga wata nengka, na endu silan mapia i kasimba nilan sa Allahu Ta'ala. Na langun antu ba na naumbal a simba. Ngin i dalil nin? Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Sabenal-benal na su galebek na dipindi lu sa kanu niat lun. Lu ba pamagunutun. Tembu antu, amaingka da niat u taw, pembalinganan ku, na pembaluy su adat antu sa adat mun, taman sa apia su manga simba den, na tig nin na tahwilu ibadat ila adat. Kaumbal su manga simba antu sa pembaluy adat, ya nin mana da den mun. Panun san? Edsambayang ka sa da niat nengka. Ngin i ba niat a nia, da pembatian sa nia, ipembetad anan sa pusung anan. Upama ka su taw midsambayang sa duhur, tig nin Allahu Akbar, da engguniat. Na ngin i pimbaluyan nu sambayang nu ba? Adat i manga nambaluyan. Di kabalasan nu Allahu Ta'ala. Kagina ikaisa na naawan nengka su sarat, kondisi nu entu a kinambaluy nin simba, na da mbaluy simba ka da niat nengka. Na tembu nadtalu tanu intu i pedtalun antu a kapedsugay, na ustu na ya nin kukuman na mubah, ya nin mana enggalebeken ka sa di nengka enggalebeken na da den mun upama na kakuan ka pahala, ugaid na pembaluy sunat, dipindi sa kanu niat nengka. Amaingka ya nengka niat i endu gabagel su kapamagisa-isa, ka inisugu nu Allahu Ta'ala kapaggabagel kanu manga relation manga Muslim, na naumbal a sunat, naumbal a simba, pembalasan kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba piapianan su niat sia sa kanu galebek. Pebpuasa, migkagi. Ya nin kinagkagi da den mun niat, ingkapiu den mun. Na di pembalasan nu Allahu Ta'ala sa ya nin mana balas sa kapegkagi. Pedsambayang, pembalinganan, pebpuasa, panadeka na da niat nin. Ya pamuli, ya pamawag, na amaingka mawag i niat nin. Ka entu da bun niat nin, na di bun pembalasan nu Allahu Ta'ala, ugaid amaingka mawag, na natantu sa ya nin mana na mawag i makabalas sa lekanin. Aden antu papegkan sa bedung. Papegkan sa asu. Na ya nin niat na tig nin endu mapia i kabetay tanu. Ka amaingka malay ba na apia i pembetayn. Na entu ba na ya nin niyat a mawag na umengka ya nin niyat i kalimu sa kanu pinamaluy nu Allahu Ta'ala, na pembasa nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nakua tanu menem i nia bitiala pedtalun a nia kadsugay, na aden pan san kanu agama tanu a agama Islam. Ugaid na entu ba i pagingatan lun, entu ba i pagantiguan lun na maitu ba sa nangalabit tanu antu. Na kagina ka maitu, na apia sia tanu bu, bauman tanu bu menem sa mauma nia a padian, a gena Ahad endu Isnin, sa bagu a maudu atawa ka topic, pamalasan kanu Allahu Ta'ala manga pagali ku manga Bangsamoro sa mapia a balas endu madakel a maaden kanu timbangan nu galebek ku a mapia sa gay a mauli. Insha Allahu Ta'ala, na salta na entu ba, sukuran tanu menem su Allahu Ta'ala sa kanu nia a nauma nu umul tanu pan sa nakapangagi tanu menem sa kanu nia a gay, maitu bu na ya last na pedsukuran ku su langun-langun nu sekanu den, manga pagali ku manga Bangsamoro, pendaluma sa pakikineg sa kanu nia a muhadara. Malu bun sa mayan uget-ugeten, alhamdulillah. Na su Allahu Ta'ala i matau mamasa kanu, na salta na su maitu menem pedsukuran ku su manga suled ku manga babay a pedtanding sa kanu United. Kagina ka maitu na sia bu taman, wa shukran lakum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.